Yo hayi mina busa ayindozela mina iyandibhora le movie siyibukeleyo le. Yo. Hayi ngaze nilale ngo. Hey baby. Bumbona baba indlela amhle ngayo. Baba lo lapha estratweni. Wo, ela ntombazana sana. Bebekhuphene nomuntu wayo izolo beyeke anniversary yabo. Indoda yakhe yamqala ihlangwene yomqhine enhloko imthele into ezintsha. Yo. Ku anniversary. I-watch god bebeke anniversary. Oh yo hayi enye into kaloku baba lwamhle nyani ngeke ungamsi ku anniversary. Yo. Bakhona abantu obonayo bangabantu yabona lo ngezayo ku anniversary lo noba sithanda kaloku. Yabo yo hayi ubaba lwamhle shem uyakudeserve ukuya shem yo. Ungalibali indoda yakhe ibigqomthela imoto ngoku ngekudalanga. Nothaba abantu bathandana nabantu ngathi bathandana namaphara. Ubone uba indoda ixhomekeke intombazaneni. Hayi kaloku uyabona ulani kubabalwa yena eyakhe into yohlukile. Ufanele uthengelwe nemoto. Kaloku ubabalwa mhle umile kahle unempundu unamabele yonke nje into yakhe 100% yo mhle lamntana lo. Yo yazi nayithanda nto ezoyila ndoda. Yo ndiyayithanda nyani ndixelele ingasiyenzeka apha kwabanye abantu. Ingasiyenzeki nakwabanye abantu laa nto yenziwa yilaa ndoda kulaa mfazi. Inhle ndiyayithanda. Phofu ke shame ke ingasi umntana sekhaya ethanda nendoda enjeya ezakwazi ukuba imthengele yonke into kwenzeke nathi sikwazi ufumana. Hayi enye into kaloku bensanda uyiva mina ubaba lunayo nedegree. Ufundile uyabo. So umuntu ongafundanga angaboyinqwenela lampilo kababa lo. Ubaba lufundile uyabo. So yilento umuntu wakhe amenzela yonke into uyabo uyam-appreciate uyabo because ufundile. Hayi ababohlulwa sisikolo bakhetha uyohlala namadoda uyabo. Phofu ke nabo bohlulwa sisikolo bathe kratya kwabanye abantu imfundo. Kodwa isikibe ngathi ngoku abantu bazenza bhetere babanye abantu bafunde. Ukuyivelanda? Hayi ndiyabona. Kodwa bathe kratya ngemfundo kwamantombazana wabo bathe kratya ngemfundo kubo. Ye baby yazi enye into kaloku ulanda kubabalwa into bendiyivile eyoba kuthiwa la ndoda nayo ngoku indoda yesibini okwaqala uthandana. Yena uqale uthandana kasephume high school engene varsity wanendoda pha. Ukuhlena kwakhe naliya wanale uyabo. So ke ngoku yonke into umenzela ngomdla uyabo. Uyambona bangabana azange ayixavathe uyayiqonda. Hayaba ufuna umuntu une-ex ezi-8 eyedwa. Uyabo so abenza imidlamo sabo bantu hayi ubaba lo special shemen. Angivuxe noma nosibalo njalo. Yazi ngalovuyi? Usibalo wami nje akhe athi xa ispoiler usisi wethu akhasithi nathi ke sifumane. Oh, shame. Amanye amadoda athana nabanye abantwana awazimiselanga ntweni. Umuntu ubenza imbamba ayophangela axhomekeke entombazaneni waya awazimiselanga ntweni shame. Hayi kanti zikhona ezinye izinto abantu abawuze bawuphuphe nje apha emhlabeni bengenoze bazifumane uyabo. Aphuphe nje umuntu uqaphelele nje bekuphupheni azifumane kuphupheni. Uyabona ubaba lo indlela amhle ngayo. Indlela amhle ngayo ndine picture nje inobubaba la naxa engene ebhedini eyolala uyabona ufaka i-G-string afaka ipaint ezine-lace. Hayi abanye abantu ufika umuntu efake i-full paint eyongena ebhedini efike ethwele iqhiya uyabo ube ngathi wendile usuxakwe uyabo fumaniseke ubone intombazana enxiba unondrokwe ingene ngonondrokwe omnye benepaint egqabhukileyo angene ngayo. So uyabona la mntana ubabalwa hayi ukwenye level nje la mntana uspecial. Phofu ke shame nendoda yakhe leya inhle. Ukuyibona la ndoda xa izinxibele ushoti inxiba ushoti ithi teki ithi cap yayo sani ibiphole ngale ndawo yocinga xa kutshisayo. Nothaba uthi ngoku utshisayo umuntu obezithe vuca ngejini kodwa kuyatshisa. And ke ngoku ubaba lo yena uyakwazi nonxiba into ezimfutshane uyabo ake avela umzimba. Hayi lo athi umuntu noba selapha endlini nihleli nobabini uyaklina uyapheka unxiba isikipa se-ANC uyabo. So ubaba lo uyaphola afaka ibum short zakhe athini ilife iqhubeke man kube mnandi yayibo. Hayi yona inhle nyani bayathandana shembona. Hayi shame bayathandana.